Nrao bo le ma A team de, B team de? Chini le bo se A team ha, mam khe chung khe bo khe team ha chung, chini khe kchal ba. Team ha la ruhlai ye. Akhe nini sini mungma? Nini mung rao khe nung kma khe tong abo ma rao sa. Ang khe, aini mung khe Polendro Reang sei, hing khe ang khe taoh wo class 12 wo pore tong. Nini hobby le? Aini hobby le footballer no. Klang khe bar khe nang wa nai no khakchang. Joto aini channel no nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih phi ou, tini tre bai ha. Tini nougkha bosi saisi noi kholpheh bama wo, poila ma ser, tini sal khebu salchima wo khe nrao bai khe kaukma thai thai ni sakhna le ma le bodei sei. Tini Hasam hatheh wo ni Bru Hills region Hakchempara wo tournament mon kaukma no tui ye se thai thai ni sakhna le nai hing tini nrao joto bai khe ma phai phi ou. Akhe nrao joto nai tongnai rao aini channel no kathaoh ya han nai tong nai hing nrao joto no palma saing phi ou. Khela ni kaukma ong ha, tini yo je thung ye thanglaimo ni jora khe Zion Para team, Baksera team, akhe Rema Para team, Tuya Para team, Santipur Para team, Hakchem Para team, Kaham Para team, Boikhonto Para team khe bo team douh team sningma bo khela bar khe thunglai tong ou. Tini khela thunglaimo no hoite dei yo khe je haba onglaimo ni jora khe kaukma no abo no nrao joto no sakhnari ni hing ye ma phai mi se. Tini poila khela thunglaimo wo khe Zion bai Baksara ni, Zion Para 0, Baksara ni 2 wo pai thanng ha. Abo ni next khela thunglai phi ha Boikhonto bai Santipur Para, Boikhonto 1, Santipur Para 2 wo khe Santipur pho abor khe paiphi thanng ha. Abo next match thunglai phi ha Kaham Para bai Hakchem Para thunglaimo ni kaukma dei yo khe Hakchem Para 1, Kaham Para 3 yo khe Kaham Para ni pho paiphi thanng ha. Abo ni tini ni last match khela wo khe Hakchem Para 2, Tuya Para 0 wo khe ye paiphi thanng ha. Tini saha wo khela thunglaimo ni kaukma le bo asa wo no kathaoh thanngra ha. Khnai yo uchih second match thunglai phi nai. Abo nrao joto kathaoh ya ha ni aini channel no nai tong le nai hing nrao joto no palma saing ou. Joto no aini khaphang khakchangmo hambai nrao joto no yaphaih ou. Bo saha khela thunglai tongnai rao tini Zion Para ni YBA, Tuya Para ni YBA, Rema Para ni YBA, Hakchem Para ni YBA, Boikhonto Para ni YBA, Santipur Para ni YBA, Kaham Para ni YBA, Monapi ni YBA, Goura ni YBA, YBA khela khe khuikhlailaimo wo tini chung buskang wo haba brekhe kaham kalai metma, abo dei khe panda wo khe tui ye chung bo khela no ma khelai mi se ong ha. Chung pho being jati dei khe ye kchu haba wo brekhe kamai naima hing ye, abo ni kaukma no choungkhouhlai ye, bo chini Bru Hills region wo ni tuithenai houhgra rao brao panda khuikhlaimo ni khela no ong ha bo khe. Para den bai den, den bai den. Den bai Tuya thanngphi ha, Santipur bai Hakchem thanngphi ha. Bo mung khe se klái klái tong bo ye, uaingsouhmo bai. Je brekhe jora naithori thung me nai, naithori thungmo ni loge brekhe pai thanng me naima no khaphang utsaho kai thung le nai. Daga chopa no kom khe ye, ging bai thunglai ya mani, bkha kchang bai khe thunglai ye, khela no naithoh khe pai thanng me naima no nrao khaphang choung ye thung le nai. Kuno ro, phaing bai sing bai khe thung le nai ong ya. Gingsa saohthaing song ya mani, khaphang khakchangmo bai khe thunglai ye, khaphoih ye thunglai ye. Kchang bai khe thung ye, khela no naithoh khe thung ye, pai thanng naima khaphang no choung ye taoh le. Army khela se, sasu le nang pho nanglai nai, sasu le dugu pho mailai nai, aboro khaphang chounglai ya mani, nrao je taoh wo thung ya kho, thung bahcha ye khaphang mailai tong di, bo khaphang no mai ye nrao klái. Bokchak rao khe Hakchem ni player. Jang bo khelwa srom khengnai rao khebu Santipur ni player.